and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo! Ti oras tayo na dan napalabas nga 5 minutos kalpasan ti oras ti alas 10. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. 9 million pesos worth of prizes ang ipamimigay nationwide. Katarabay dimngeg kadagiti Transistor Radio 603 kHz AM band kaya nagbuybuya iti Facebook Live ti Bombo Radio Vegan kastameten iti YouTube channel iti Bombo Radio Vegan Live. Ngamin at tuy manen iti naimbag nga damag para kada kayo amin mga kabombo nang rona kadagiti amin nga promo participants ken kadagiti amin nga kayat na iti sumali iti promo iti Bombo Radio Philippines. At tuy manen ngamin dagiti orayen pagaayat kadakalan nga radio promo ti Bombo Radio Philippines iso ti Swerte sa Palengke Promo 2026. Siyempre, manipod laeng ti Radio Network ang naibilang nga inventor ti Radio Promos iso ti Bombo Radio Philippines. Kadakalan ko na kasi iso iti pinadakkel manen dagiti premyo kas pangsubad pagyaman mi kada kayo mga kabombo iti agtultuloy a panang suportayo panang tartarabay ti Bombo Radio Philippines kas tameten iti Bombo Radio Vegan. Ngamin itaket tumataginting kunatay manen nga 9 million pesos iti total prices nationwide iti income ited iti income ipa premyo. Dati gamin awan iti 1 million pesos iti grandro iti Swerte sa Palengke promo. Ngem gapo iti panagayat ti Bombo Radio Philippines kada kayo nga listeners and viewers ti Bombo Radio Philippines, ada iti mangabak iti maysa nga milyon nga pesos, maysa nga milyon nga pesos, inton grandro ket dayta ket kas pagyaman mi pay iti mayka 60th anniversary ti Bombo Radio Philippines, kasi adda kay lata dita nga nakatarabay, nakasuporta kada kami mga kabombo. Ket syempre, no adda ti 1 million ko na tayo mga bak, adan tumanen iti mainayon iti circle, iti Bombo Radio Millionaire. Ket kas kanayon mi nga ibagbaga ti Bombo Radio Philippines ti premyo, iti mismo nga agor oray kadagiti winners, saan ket di nga dagiti winners iti agor oray iti premyo da. Ket kas na ko nagitay inton grand draw, adan to iti maysa nga mangabak iti 1 million pesos cash para iti grand prize. Kaya nadapay iti guaranteed prizes iti 25 areas kayat nangasawen ada iti manamnama nga mangabak manipod dito'y Bombo Radio Vegan iti first prize ada mangabak iti 25,000 pesos, iti second prize ada iti mangabak iti 15,000 pesos, ken iti third prize ada met mangabak iti 10,000 pesos. Ulitek into no grand draw, adan to iti mangabak iti maysa nga milyon a pesos cash para iti grand prize, ken nadapay iti guaranteed prizes iti 25 areas nationwide kayat nangasawen, ada iti manamnama nga mangabak manipod dito'y Bombo Radio Vegan, iti first prize 25,000 pesos, iti second prize ada iti mangabak nga 15,000 pesos, ken iti third prize ada iti mangabak iti 10,000 pesos. Ket siguro kunayo nga ta damagen nyo nga ta kasano iti mga bak, anya dagiti mechanics na bombonelya kunayo siguro. Ngayon for sure, kadagiti talaga nga avid listeners, ken viewers, promo participants ti Bombo Radio Philippines, ti Bombo Radio Vegan. Amuda no kasano iti agisen iti entry. Siguro ti orayan dalanginen ket no anya dagiti proof of purchase, ti orayan dalanginen ket siguro no anya dagiti produkto nga mabalin nga isali. Ngayon sakbay na
Adagamin dagiti talo nga wagas ita no kasano iti mangabak. Iti umuna ket ti weekly draw wenno tay kung kuna tayo nga studio sent in. Ti may kadwa ket ti palengke on-ground activation ken ti may katlo ket adapay iti daily special draw. Ket syempre kuna tayo garod tapno makasali kayo, dumngeg laeng dito'y Bombo Radio Vegan, dito'y stasyon iti Bombo Radio Vegan, gumatang laeng kadagiti required nga proof of purchase, ket syempre iti maysa nga puraw a sobre kunada diyan ti legal white size envelope, isurat iti nagan, iti tawen, iti address, permaan, isurat iti contact number, ti proof of purchase, iti week number nga salian, samo isurat iti tenga iti sobre, iti title iti promo, ti swerte sa palengke promo, care of DCBB, Bombo Radio Vegan, samo isurat iti babana, ti address iti station, Damag, Bigan City. Kas pagarigan ko no iti nagan mo ket Juan de la Cruz, syempre isurat mo, tinagan mo Juan de la Cruz, no iti tawen mo ket 32 years old pa ilaeng, di isurat mo 32 years old, then isurat mo iti address mo, dijay Tamag, Bigan City, Ilocosur. Samon to permaan, isurat syempre sa amo nga liplipatan, DJ permam, ta dinto ket di ma-disqualified, samo ikabil iti contact number mo, kas pagarigan ko ti contact number mo ket 0917-3715-330, ket no ti proof of purchase nga inkabil mo iti oneg iti sobre no kas pagarigan ko ta orokan, syempre orokan iti kabil mo iti rabaw iti sobre. Ket DJ to yan ti week number ko na tayo, syempre week number 1 pa lang itatanga Domingo. Ta syempre damdamo pa laeng. So isurat yo iti week number 1. Tapos ije yan ti tenga iti sobre, isurat yo iti title iti promo, iso iti swerte sa palengke promo 2026. Sayo i-care of iti DCBB Bombo Radio Vegan, kani address iti station Tamag, Bigan City. Ngam kas kanayon mi nga ipalpalagip kadagiti promo participants, iserayo nga nalaing dagiti envelopes kasi ada dagiti gundaway, ada dagiti experiences min no daduma no madama iti draw, ada dagiti maikat wenno saan ket matinag dagiti proof of purchase anay kabil iti oneg iti sobre. Ta syempre no natinagen no naikaten dagiti proof of purchase nga inkabil yo iti inog ti sobre, syempre ada possibility na wenno ma-disqualify dayta nga entry. No nakaaramid kayon dagiti entries yo, mabalin nyo laeng nga umaipan dito istasyon iti Bombo Radio Vegan, wenno saan kadagiti designated drop boxes nga naiwaras manipod iti 1st District aging gana iti 2nd District ken around Metro Bigan. Syempre, kaadwen nyo laeng iti agipadala, agipatulod, agaramid kadagiti entries yo, tapno syempre, dakdak helmet, of course, ti chansayo ang mga bak. Ket, dayjay dagiti send in entries, no maiyawag dagiti mga bak, no maiyawag dagiti entries yo, iti kada Sabado, iti panakaiyawag na, iti oras, iti alas 3, iti malem. Ket iti panag-claim met iti premyo, ket kada aldaw iti Lunes, iti oras, iti alas 10, iti bigat. Ket syempre, dagiti maiyawag nga mga bak, masapol laeng nga mangitugot iti dua a valid ID, tapno syempre pangkakitaan met no si kamet laeng mismo, DJ na nga ba pakabigbigan iti identification mo, ken tapno maalam dagiti premium. Okay? Nawatan nyo met siguro no kasano iti send in entries, ket iti sa balipay nga wagas no mga bak, ti panangabak at dapay iti kunatayo nga daily special draw. Inaldaw-aldaw adda iti maysa nga mga bak iti limited edition Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM/FM radio set. Limited edition kunana kayat nga sawen
exclusive ana aramid para ti Bombo Radio Philippines 60th anniversary. Gapota iti naikabil alugo na ket 60th anniversary iti Bombo Radio Philippines. Exclusive kunana kayat nga sawen awan iti magatang kadagiti market wenno awan iti makita nga sabali nga kasjay iti itsura na nga adda iti logo na dita market. Exclusive laeng nga ipapremyo ti Bombo Radio Philippines kadagiti amin nga promo participants. Awan kunak manen iti magatang wenno awan iti makita yo dita market. Daytoy a radyo ket saan a fixed dial kuna nakayat na nga sawen saan laeng nga may sa nga station iti nakadayala na. Adapay iti LED light na mabalin a pagsilaw no kasta nga awan iti kuryente. Ken iti pagsayaatan na rechargeable. Portable ko na tayo pay, nadaras lang nga bitbiten, mabalin nga itugot-tugot oray no sa dino iti papanan. Kas pagarigan ko man no dagiti agtaltalon, mabalin da nga itugot alaen iti pagtalunan da no kayat da iti agdengeg iti Bombo Radio Vegan, no dagiti mangalap ko na tayo no mapandag kalap, mabalin da nga itugot. Mabalin nyo nga itugot-tugot oray no sa dino iti papanan nyo kasi portable na daras laeng abitbiten. Saan laeng nga dayta malaksid iti radyo adapay iti abaken adapay iti nayon na nga 500 pesos cash kayat na nga sawen ada iti mangabak iti may sa limited edition iti Bombo Radio Philippines nga 60th anniversary plus 500 pesos cash. Manipod laeng manipod iti Lunes aging gana iti Biyernes. Ket iti sa Balipay Awagas, ket ti palengke on-ground activation. Kada Sabado, ada iti mapasamak a raffle draw kadagiti napili mi a palengke wenno public market diti probinsya tay nga Ilocosur. Ket padaanan laeng iti panangiyawag mi no sa dino iti papanan mi a palengke iti kada Sabado. Ket dagiti palengke entries mangbunot kami iti 10 ang mga bag iti 1,000 pesos each plus adapay iti 500 pesos worth of gift pack. Anya ti nagyan na di gift pack nga kung kunayo nga ta. Anya ti nagyan na di gift pack yung nga Tedio Bombonelia kunayo nga ta. Ti breakdown na adda iti maysa nga timba iti Orocan Pail, 2 nga cold cup sardines, 8 nga holiday meatloaf, ken adda 3 nga holiday corned beef. Ulitek, mesa nga Orocan Pail, mesa nga Orocan iti timba, 2 nga gold cup sardines, 8 nga holiday beef loaf, ken 3 nga holiday corned beef. Iso dagita iti breakdown na DJ 500 pesos worth of gift pack. Ulitek iti kada Sabado ada iti mangabak mangbunot kami iti 10 ang mangabak iti tigwa 1,000 pesos each ken adapay iti mangabak iti 500 plus gayam plus 500 pesos worth of gift pack ket iti breakdown na data nga gift pack maysa nga Orocan na timba, 2 nga gold cup sardines, 8 nga beef loaf nga holiday sun fried, ken 3 laeng nga holiday sun fried corned beef. Ngem kun natay garod kadagiti entry senders nga saan kay nga madanagan ta dagiti non-winning entries iti palengke ket qualified para iti grand draw ta no sa dino kas na kunak itay adda iti mangabak iti 1 million pesos. Ket siguro dagiti agur oraya nya garod dagiti propo purchase nga mabalin mi nga gatangen kunayo siguro anya dagiti mabalin mi nga isali Bombonelia kunayo nga ta. Syempre tapno makasali kayo tuloy-tuloy laeng iti panaggatang panagusar panagurnong kadagiti prop of purchase sa dedtuyen hiti umuna.
Siyempre, ti mo na ditoy ti gardenia. Maysa nga empty plastic wrapper of loaf in any size and variant. Maysa when no equivalent iti maysa nga entry. Kaya na nga sawen oray no anya nga klase when no anya nga size dagiti loaf iti gardenia. Kas pagarigan dagiti product nga loaf bread ti gardenia dagiti ada iti classic white loaf, ada ti wholemeal and whole wheat loaves, ada pa dagiti Black Forest loaf, ada ti chocolate chip loaf, California raisins, butterscotch, kenda dumapay. So, bale ti gardenia kunak panen, maysa nga empty wrapper, dagiti nagikatan iti loaf iti gardenia in any size and variant, maysa nga entry. Gapo ti gardenia, masarap, fresh, nutritious, mas siglakas, basta gardenia. Iti sa bali pa nga proof of purchase ket ti Red Horse Beer. Maysa nga crown, maysa nga tansan, wenno maysa nga kalob, iti Red Horse Beer in any size, maysa metlaeng nga entry. Kaya't nasawen in any size, ada gamin ti stallion, ada digiti 500 ml, ada ti 1 liter. So digijay, may sa laeng nga tansan na may sa nga crown when no DJ kalob iti Red Horse Beer, may sa nga entry. Ti Red Horse Beer, kasanggamo sa relax sarap. Iti sa balipay nga proper purchase ket ti Red Horse is strong when no RH is strong. May samet lang nga tansan, may sa nga crown when no kalob iti RH super, equivalent metlaeng iti may sa nga entry. Ti Red Horse Beer super, RH super, ang shot ng tropa. Iti sa balipay nga proper purchase tayo, Sarsaya Oyster Sauce. Ti Sarsaya Oyster Sauce, dua nga empty sachet of Sarsaya Oyster Sauce in 30 grams ko na tayo may sa metlaeng when no equivalent iti may sa nga entry. Laglag gipen a DJ laeng 30 grams. Ada gamin dagiti sa bali as sizes na ngem ti valid as entry ket dayjay 30 grams. Laglagi pen, dua nga empty sachet iti Sarsaya Oyster Sauce in 30 grams. Kaya't nga sawen, DJ laeng 30 grams iti mabalin nga valid as entry. Sarsaya Oyster Sauce para sa kumakapit na linamnam na nagpapasarap ng one-pot dishes gaya ng fried rice, adobo, at marami pang iba. Kapit ang sarap, kapit ang saya sa Sarsaya Oyster Sauce. Ulitek, ti Sarsaya Oyster Sauce, dua nga empty sachet iti Sarsaya Oyster Sauce in 30 grams, equivalent iti maysa nga entry. Iti sa balipay nga proof of purchase nga mabalin yung isali mga kabombo ket ti Efficacent Oil Extra Strength. Maysa nga cup when no label in any size is equivalent to 1 entry. Kaya't na nga sawen, DJ maysa or DJ kalugna, when no saan DJ nay kalupkop ken DJ botelyana, mabalin dagijay nga entry, maysa nga entry, halimbawa maysa nga kalob, maysa nga entry DJ nay kalupkop, DJ yan ti botelyana, maysa metlaeng nga entry. Gapot ti Efficacent Oil, your everyday ginhawa para sa pananakit ng katawan. No gamit kalimbawa ag sakit dagiti bagbagi, no kayat mo nga ma-relieve iti muscle, ken dagiti joint pain, mapabasit ti inflammation, no kayat mo iti pamasahe, syempre Efficacent Extra Strength iti osaren.
Saan laeng dayta mabalin pay apang relieve iti sakit ti ulo, no adda ti sakit ti ulo, mabalin mo nga imasahe nga ikastyay, no adda dagiti nakagat ti insekto, dagiti insect bites, mabalin mo nga iapros, simptomas iti panateng, kas iti staphylos. Ulitek, efficacent oil extra strength, may nga cup, di kalubna, wenno saan, may nga label, di nay kalupkop, iti yan ti botelya na may nga entry. Omega pain killer. As J metlaeng, may 1 cup or label in any size is equivalent to 1 entry. Kaya't nga sa UN, may sa metlaeng nga di kalubna, may nga entry equivalent di yan, ti may nga label, di nay kalupkop metlaeng iyan ti botelya na may nga entry metlaeng dayjay. Ti omega painkiller, tuloy-tuloy ang galaw with omega. Ti omega painkiller gamin day tagket topical liniment nga usare nakas kuma temporary relief kadagiti minor muscles, ti joint pain, kas kuma iti arthritis, sakit ti bukot, strain, sprains, kani stiff neck, no, adda kita kasta nga mapadpadasan, kas lako na adda ti arthritis no, adda ti sakit ti bukot, no, gi-stiff neck ka, mabalin dayta nga pagilot. Okay? Kaya ti sa balipay, kaya ti Orocan. Kanayon nga partner, basta no adak promo, iti Bombo Radio Philippines, ti Orocan. May nga product sticker when no coupon bearing all Bombo promo titles. May summit lang nga entry. Kaya't nga sa UN, dagiti product sticker, dagiti nakaipigket, kadagiti produkto iti Orocan. Kasi dagiti Orocan gami kay ado dagiti produkto da. Ada dita ti pitcher, ada iti tabo, ada iti planggana, ada ti timba, kitchen utensil, ay kitchen cabinets, dish storage, drawer storage, specialty storage, dagiti nakapigket kadagiti produkto iti Orocan, mabalin dayjay as entry. Wenno saan dagiti coupon nga adda ti nakaikabil dijay dagiti logo iti Bombo promo titles, may sa dayjay nga entry. Kasi ti Orocan, maayos ang buhay mo. Iti sa balipay nga prop of purchase nga mabalin nyo nga isali ket iti Holiday Sun Pride. Ti Holiday Sun Pride, duwa nga paper label iti corned beef kuna tayo in any size, oray no kasano iti kadakkel na equivalent iti maysa nga entry. Ulitek, duwa nga paper label, kayat na nga sa UN, DJ papel nga nakay kalupkop, ijay ayan tilata, iti Holiday Sun Fried Corned Beef, oray no anya iti size na may nga entry dayjay. Kayan sa balipay, duwa metlae nga paper label iti Holiday Beef Loaf in any size, equivalent metlaeng iti may nga entry. Kaya't na nga sa UN, DJ duwa metlaeng nga paper label, DJ nakapalawlaw, nakakalupkop, ijay ayan tilata iti Holiday Sun Fried Beef Loaf, equivalent metlaeng dayjay iti maysa nga entry. Wenno saan, mabalin iti combination of both kunana. Pagarigan ko DJ maysa nga paper label ni Holiday Sun Fried Corned Beef, maysa nga paper label ni Holiday Sun Fried Beef Loaf, mabalin dagiti nga agtipom equivalent ti maysa nga entry. Ulitek, ti Holiday Sun Fried, duwa nga paper label iti corned beef in any size or any size, maysa dayjay equivalent iti maysa nga entry. No met duwa nga paper label iti beef loaf, in any size metlaeng, equivalent metlaeng dayjay iti maysa nga entry. Wenno saan no kayat mo nga pagtipunen in combination kunana maysa nga Holiday Sun Fried Corned Beef, didi paper label na maysa metlaeng nga Holiday Sun Fried Beef Loaf, pagtiponem dagijay equivalent iti maysa nga entry. Gapot ati Holiday Sun Fried All Day Holiday, biti-miti linamnam.
Okay? Siguro nawatan nyo met siguro no anya dagiti requirements iti holiday sun fried. Iti sa balipay ngamin nga proof of purchase ket ti Bioderm Bath Soft. Dagiti osaren nga pagsabon no agdigos tapno syempre nabangbanglo. Bioderm Bath Soft. Maysa nga empty carton box wenno maysa nga sachet in any size and variant. Maysa nga entry. Kaya't nangasawen in any size ko na naadagamin dagiti 135 grams, at dadagiti 90 grams, tapos dagiti variant na sabasabali pay gamin, at dadagiti color na ket green, digi green is freshen, sa freshen itinagan na, digi pink ket bloom, Aji blue iti color na ket coolness, no kayat mo nga medyo na lamiis iti pakiramdam nga kunada, no yellow ket blue, ken DJ white ket pristine. So, bali ti Bioderm Bath Soap, may nga entry, may nga empty carton box, when no may nga sachet in any size and variant, may nga entry. Ti Bioderm Bath Soap, Bioderm, bida, handa ka sa Bioderm. Keti sa balipay nga proof of purchase nga mabalin nyo nga isali, syempre kanayo nga ta nagadutat ta dagiti proof of purchase anyo nga ta nga amon no nya tipilian nyo mabalin nyo ami nga gatangin dagta napang kayo naggatang ami napang kayo naggrocery di Pure Gold detoy mabalin nyo pa nga iyan-3 gamin iti Pure Gold ti maysa nga single official receipt purchase minimum worth of 300 pesos mabalin, equivalent as maysa nga entry. Tikat nga sa UN, dapat DJ maysa nga resibo, dapat iti minimum purchase mo is 300 pesos. Minimum ko na tayo babalin nga ad-ado, halimbawa no naggrocery ka kung is 1,000 pesos DJ resibo, o mabalin DJ as mesa nga entry. Ngayon, siguro ti question mga ta, kasano bombonelya no DJ resibo ke halimbawa duwa iti resibo nga tigwa 150 pesos mabalin ba DJ as entry saan pagayam kasi ti requirements na dita dapat maysa nga official receipt nga tinabgatang mo when no minimum purchase mo ket 300 pesos. Ngayon no kas pagarigan ko ma DJ resibom is 1,000 pesos equivalent lang siya nga maysa nga entry. Ngem tapno na may mayat, diskarte amon DJ, cashier. Ba siguro mabalin mo may nga tanga ibaga, adi mabalin ba nga tig 300 pesos deti nga resibo ko naman siguro tapno ad-ado iti mabalin mo nga i-entry. Kasi kung nagarod, single receipt laeng, dapat ti minimum purchase iti maysa nga resibo 300 pesos. Ken laglagi pen nga DJ resibo iti date na ket June 2026. No, kas pagarigan ko mata napang ka na grocery, idi May, taha mo pa'y naibel lang DJ resibom, haan nga mabalin as entry. Sa ti maysa nga single receipt, ti minimum purchase mo ket 300 pesos, equivalent DJ, iti maysa nga entry. Gapo iti Pure Gold, always panalo. Okay, iti sa balipay garod nga propo purchase sa itatangal nga para iti swerte sa palengke promo ket daytoy Syngenta Crop Protection. From the world itself, crop protection kayat nga sauen ti Syngenta iso iti mangprotekta kadagiti crops wenno dagiti mulmula. Manipod iti syempre from manipod pay laeng iti bukel. Panakay mula na aging gana iti panakaapit. Siyempre, masapol dagita nga maprotektaran, masapol nga maprotektaran ti mula, manipod kadagiti root, kadagiti insekto, ken dagiti tumaod nga sakit iti mula. Dagiti gamin Syngenta Crop Protection Products, ado dagiti produkto iti Syngenta. Ada dita iti insecticide, akas kuma iti Actara, ada ti Arimec 1.8 EC, ada ti Alica, ken adday pay iti beer taco ken dadumapay. Ado gamin dagiti produkto iti Syngenta product. Mabalin nyo dagijay nga iyan-3. Ada pay iti fungicide, kas ti Amistar, ada iti Armure, ada iti Bangkit, ken dadumapay. Ket iti met
herbicide, kasti touchdown, ada ti Halex GT, ado dagiti na duma-duma nga brand iti Syngenta. Ket dagita nga naibagat ke sumagmamanulaeng. Ti Syngenta Crop Protection, may sa nga label manipod kadagiti oray nyo, anya nga brand, it is Syngenta product, in Syngenta brands. In any size is equivalent to 1 entry. Ngamin ko na ti Syngenta, bringing plant potential for life. Okay, dagiti proof of purchase nga mabalin nyo nga isali, ket siguro mabalin nyo ni tigumatang, agornong, agusar, tapno makaaramid kayon kadagiti entries yo. Ngamin, a total of 9 million total prices nationwide iti income ited, iti income ipapremyo. Ket ti weekly prices ti send-in entries, ti first price kadagiti weekly prices ti send-in entries, ti first price ket 5,000 pesos, ti second price ket 4,000 pesos, ken iti third price 3,000 pesos. Ken saan laing nga dayta, at dapay iti talo nga mangabak iti consolation prizes a mangabak iti tig 1,000 pesos each. Ket kas na kunak itay saan laing nga weekly send-in entries, at dapay iti special price inaldaw-aldaw ada iti maysa nga mangabak iti limited edition a Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM/FM radio set, limited edition kunana kayat na nga sauen, exclusive ana aramid para iti Bombo Radio Philippines 60th anniversary. Gapo taada iti naikabil a 60th anniversary logo ijay mismo ayan iti radyo. Exclusive laeng nga ipapremyo iti Bombo Radio Philippines kadagiti promo participants. Kaya't nga sauen, awan iti makita yo dita market, awan iti magatang yo dita oray niya ti paggatangan yo. Exclusive laeng nga naaramid para iti Bombo Radio Philippines. Dahito nga radio set ko na tayo kit saan nga fixed dial, haan nga nakapako kunada, saan nga may maysa nga station iti nakay kabila na. Kaya't nga sauen, mabalin nga maiyalis-alis ijay pagdayalan na. Adapay iti picture na adati LED light na, mabalin a pagsilaw no kasta nga awan iti kuryente, ken ti pagsayaatan na dayta nga radyo ket rechargeable. Portable pay ko na tayo ta mabalin na daras laeng nga bitbiten, mabalin mo nga itugot-tugot oray no sa dino iti papanam. Saan laeng nga dayta, malaksid ti radio, malaksid iti radyo, at dapay iti abaken anayon na a 500 pesos cash, kaya't na nga sauen, adda iti mangabak iti maysa nga limited edition ti Bombo Radio Philippines 60th anniversary plus 500 pesos cash, manipod laeng ti Lunes aging gana iti Biyernes. Ketimet palengke prices adda iti sangapulo nga winners nga mangabak iti tig 1,000 pesos cash plus 500 pesos worth of gift packs. Ket syempre ti breakdown na dayta nga gift pack kas nakunak man itayen, may isa nga Orocan pail, may isa nga Orocan atimba, 2 nga Gold Cup sardines, 8 nga holiday beef loaf, ken 3 nga holiday corn beef. Saan laeng nga dayta? Adapay dagiti parlor games plus dagiti additional cash prizes and gift packs nga ited when fun games nga aramiden manipod kadagiti sponsors. Et kas na kunak itay iti grand draw ada iti mangabak iti guaranteed prizes in 25 areas nationwide. Iti first prize ada iti mangabak iti 25,000 pesos. Iti second prize ada mangabak iti 15,000 pesos, ken iti third prize ada iti mangabak iti 10,000 pesos. Ken ti pagsayaatan na daytoy grand draw iti swerte sa palengke, ada iti mangabak iti grand prize winner, maysa nga winner iti 1
million pesos cash. Kaya syempre, intay denggen garo diti panagsarita, dagiti sumagmamano nga mga bag ti 1 million pesos iti napalabas nga promo iti Bombo Radio Philippines. Natanggap na ang 1 million pesos na premyo ng ating Grand Draw winner. Hindi masukat ang saya na nararamdaman ko. Natanggap ko na talaga ang aking 1 million pesos na premyo bilang Grand Draw winner sa 1 to Panalo Part 24 promo na ginanap noong Disyembre 27, 2025. Ako si Lina Tumakin, 48 years old, mula sa San Isidro, Talisay City, Cebu, at ako ang ika-76 na milyonaryo ng Bombo Millionaires Club. Matapos na maswerteng mabunot ang aking entry, ang gagawin ko po ay ipagpaaral ko sa aking anak at saka magdagdag po ako ng puhunan sa aking negosyo. Hindi masukat ang kaligayahan na aking naramdaman sa pagtanggap ng biyayang ito. Malaking tulong ito sa aming pamilya. Ang Oracan ang nagdala sa aking tagumpay. Nagpapasalamat ako sa mga product sponsors, lalo na sa Bombo Radio at Star FM, sa inyong taus-pusong papromo at papremyo. Sa mga nakikinig at nanonood ngayon, hinihimo ko kayong lahat na makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube, at live streaming at iba pang social media accounts. Basta Radyo, Bombo #1. It's Star FM, it's all for you. Ngayon, nakuha ko na po ang 1 milyon piso. Hawak ko na po. Hanggang ngayon ay di pa rin ako makapaniwala, pero labis ang aking pagpapasalamat sa Diyos. Unang-una po kay Lord. Sa halos 2 dekada ko pong paghuhulog ng entry at ngayon nagbunga na po. Maraming salamat po. Marami sa Bombo Radio po, sa yearly, taon-taon po na sumasali, lahat-lahat ng promo. Sobrang pagpapasalamat ko po dahil marami po kayong natutulungan sa yearly po na taon-taon na pinag-aano ng promo ng Bombo Radio po. Kaya inanyayahan ko kayong lahat, sa habang may panahon pa kayong gumawa din para maranasan nyo rin ng manalo katulad ko. Basta Radio, Bombo! Congratulations sa 1 million peso winner ng Grand Draw sa Buena Mano Salvo 2026 ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Cheryl Chulugo, 39 anyos, residente ng Poroksay, Sitio Matinao, Barangay Bonbon, Butuan City. Grand prize winner ng Buena Mano Salvo sa Bombo Radio Part 20 promo ng Star FM at Bombo Radio. Nagpasalamat ako una sa Panginoon, pati sa Bombo Radio at sa mga sponsor na naging daan upang ako ang manalo ng 1 milyong piso at mapiling ika-81 na membro ng Bombo Millionaires Club. Ang pakiti ng Mr. Chips mula sa Universal Robina Corporation na palaging snacks ng aking pamilya ang naging daan upang masungkit ko ang 1 milyong pisong premyo sa Grand Draw. Ang 10% na bahagi ng aking napanalunan ay ibibigay ko sa aming simbahan, ipatatapos ko ang aming bahay, bibili ng sasakyan at idagdag puhunan ng negosyo. Inanyayahan ko kayo na makinig sa mga programa at sumali sa mga promo sa Bombo Radio Philippines upang manalo din kayo kagaya ko. Basta Radio, Bombo! Dagiti nangabag, dagiti panagsarita, testimonial, dagiti previous winners tayo iti 1 million pesos. Saan kayo kadi nga maayayo? Pakakitaan laeng dayta nga ti Bombo Radio Philippines ag paypayso nga adda iti mga babak. Ket inton July 11 ison iti umuna kuna tayo first weekly draw kadagiti send-in entries ken ison to payen iti first palengke activation. Ket inton July 13 ison to meten iti panangrugi nga panangiyawag kadagiti daily winners iti special draw. Detag sa sarunon to daytan aging gana iti week 7. Ket inton September 5 ison to meten iti grand draw iti swerte sa palengke promo 2026. Iso nga anyapay iti or-orayan nyo mga kabombo, gumatang,
agusar, agurnong, kadagiti required proof of purchase, tapno makasali kayo iti swerte sa palengke promo 2026. Ket dagiti sa andapay nga maawatan o kasano iti agaramid iti entries, mabalin nyo laeng nga umay dito istasyon iti Bombo Radio Bigan, mabalin nyo iti may agpasoro kadagiti amin nga staff iti Bombo Radio Bigan. 9 million iti total prizes nationwide, swerte sa palengke promo 2026. Kita ito'y garoden ni Bombo Nelly Alivin Talanya, and this is Swerte Bombo sa Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo, good morning, Philippines! Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM.